سلام عليك في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سلام عليك في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سلام عليك في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. She irumbi isho, ne le baya yaonesiwa ilo, ne ze tabu yatretewa izo, ne namna yarendwa mndru tsi hindru, ne namna yaoneswa izo piya, she hitswa shapasuha pasuha na damu, raha ye damu kayidjapvanguha ho hitswani, raha yele dzinyo kalidjapvona, wo uso rakodjapvona, wo uso ufufuha, raha kaudjapvona, Mtrume ngutsorudi yamba Mngu wasamihi. Mngu utsiwere baya, Mngu utsiwangamize, utsangamize ummati wahangu, utsangamize ummati wahangu, utsangamize ummati wahangu, samihi ummati wahangu. Ya صلى الله على النبي محمد. صلى الله على النبي محمد. Abu Bakr Siddiq hamba basi ntso wapvo ntsi. Abu Bakr Siddiq hamba basi, hamba basi. Hamba pvo nesha Mtrume hamba uzila, hamba ntso sa pvo ntsi tsikantsi. Abu Bakr Siddiq hamba basi ntso sa pvo ntsi tsikantsi. Tsisi pvo ntsi tsikantsi. Rasulullah. Ye situation ulo nayo yinu ngwambo Mngu yawasamihi. Ye situation yinu ngwambo Mngu yawasamihi. Ye situation yinu ngwambo basi. Ya Habiballah. Ye shinu rumbi nda shipvi shinu Mngu yahupvasho bo Mtrume. Ye shinu rumbi nda shipvi, e yinu courage nda ipvi, e yinu résistance, e yinu courage nda ipvi yinu. اللهم صل وسلم على النبي محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Haonesiwa makafa Mtrume hasubiri. Harendwa mndru tsi hindru na yende mtukufu hasubiri. Hatabishiwa, hafuliwa bwe, yapasulwa uso, yatemanyo, yapasulwa, piya no hasubiri. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه. فداك أبي وروحي. فداك أبي وروحي يا رسول الله. Iroho hangu ngiyo tayari bo Mtrume. Yitolwa, yiulwaya, yike fidiya haho bo Mtrume. Owanizaya ngami tayari wende fidiya hasibabu ndawe bo Mtrume. Ro wana hangu nazaya. Ro wana hangu mimi nazaya. Ra mbabangu na mdzadzangu wanizaya. Ra mi wa mi ye roho yahangu mimi bo Mtrume. فداك أبي. فداك. Zende ngizo tayari zende fidiya hasibabu ndawe bo Mtrume Muhammad. Ngizo tayari bo Mtrume Muhammad. أنت حبيب القلوب. أنت حبيب القلوب. أنت حبيب القلوب. O wakati wadjoka hombo dua yapvo bo Mtrume, basi c'est fini. O wakati wadjoka hombo dua yapvo c'est fini, ummati unu basi c'est fini, idjoka uriki, basi c'est fini. Ummati udjoka uriki, idjoka, idombo hadisi uka pvo poroka umma. Idjoka c'est fini. O wakati Mtrume wadjoka huombo dua yapvo, c'est fini. Ridjoka tarehi rido vumbulwa hama nde kaumu Adi pvo yangamisiwa. Ritsodjoka hama nde kaumu Thamudu pvo yangamisiwa. Ritsodjoka hama nde kaumu Nuhi pvo yangamisiwa. Ritsodjoka c'est fini. Sha she rumbi shahaho, ne swibra yahaho bo Mtrume Muhammad. Mndru kana ushinda shiswifu bo Mtrume Muhammad. Kapvatsi shiumbe udjo shinda ya swifu. Hata karina ushinda riswifu bo Mtrume Muhammad. Watukufu, ze dakika zisa zende zindji, ngaridjo ndjia mbapvi ritafsiri mbapvi oharimwa sura ya Tabaraka. Mdjo nisamihi sheleye ze minuti bo watukufu, ba ze minuti ngazendao. Risareleza mbapvi ulawana ne kayiri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apvasa yinu, ngaridjo ndjia mbapvi wananyasi ikao ngamdunga wa direct, ngaridjo ndjia mbapvi apvasa oharimwa e partie numéro 2 ya Tabaraka, yapvo ze minuti kazinenda zindji, yapvo karina urenga wakati mwindji hakuu, eshelero djo wahi rimnikeni ye dua ikao ndo ramprometeni, ramwambiyani ukana ngaridjo humnikani e dua iyo. Usiku wa leo ngarengao harimwa ye aya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamba ukana: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Apvo ndo mahala raziya oharimwa e tafsiri usiku wa djana watukufu, ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana hadjaaliya ze nyora zila hazitriye turu ze mbingu o wingu wa duniya, ze nyora zila tsena zo utowa mbahindru nde ze mbenyi zidodunga e mazetwani na udunga e mazetwani watsitegemeye ho mbinguni. Izo piya risa rimwambiyani bo watukufu nyontsi piya rimwambiyani ze habari zo djana releza, ze habari zo mbinguni zo piya na utukufu wo riweleza ntswandza ni uredjeyi. Mnyezi Mungu ngwelezo ukana, وأعتدنا لهم عذاب السعير. Mnyezi Mungu ngwelezo, na mwangaliye ze aya, ngaso harimwa Tabaraka bo watukufu. Nde Tabaraka bo watukufu, ngaso harimwa e partie numéro 2 he Tabaraka. Après quelques minutes, on va vous donner le doua. Après quelques minutes, on va vous donner le doua. Ye Tabaraka bo watukufu, Mnyezi Mungu ngwelezo uka وأعتدنا لهم. Riwaandaliya. Riwaandaliya, وأعتدنا لهم. Riwaandaliya wala mazetwani wakufuru Mungu, ne madjini makafiri wakufuru Mungu, عذاب السعير, e adhabu ya ho mndro wa Jahannam. Ende mazetwani basi la, وللذين كفروا بربهم. Nano wanadamu pvao wakufuru Mnyezi Mungu, waharayeza Mungu, adhabu, ngwadjo unikiwa e adhabu pvao ya ho mndro wa Jahannam. وبئس المصير, na iho mahala huyi ha undjiya oharimwa o mndro uwo. Yaani Mungu ngwandzo eleze uka oharimwa wo mndro ngapvo madjini na wanadamu. Oharimwa e mbepvo ngapvo madjini, ngapvo wanadamu. Sha kwana ukana surwa za madjini, ngwadjo ukana surwa ya za wanadamu, eka wandjiya mbepvoni. Eka wandjiya mbepvoni e madjini wa Isilamu, ngwadjo ukana surwa ya za wanadamu, wakane surwa ya za ho wandru wa mbepvoni, zidjisao hama ndo wandru kawaida. Sha ngwadjo undjiya mbepvoni madjini wa Isilamu. Au kanga madjini wa Isilamu waswaliyo, wafungao zetu. Tsi nda wala wadingo djawe tabisha wandru mala hono amba midjini Isilamu, djaona za ndrabo la batano, o madjini waumbwa waliyo duniani, wako uswali, waabuda Mungu, wafanya ze ndjema zahao, wako watabisha mwanadamu, wala indri haza hao swali, wafanya ibada basi. Ondru wango, ayiso, waumbwa wadjo undjiya mbepvoni pvao. Wala madjini makafiri, na wala mazetwani. Mnyezi Mungu hamba, وأعتدنا لهم, riwaandaliya عذاب السعير. E adhabu ya ho mndro mhali upvisao. Ye maana sa'ir, harimwa e milango ho mndro yambwa sa'ir. Sa'ir mbe ndru ipvisao. Yo hambwa mba hindru ipvisao. Yaani mbe hindru ikao isipvisa swafi yambwa sa'ir. Yaani tasa'ar, mbe ndru ipvisao swafi. وأعتدنا, riwaandaliya عذاب السعير, e adhabu ya ho mndro mhali upvisao. Ende madjini ne mazetwani basi la, وللذين كفروا. Nana wala pvao wanadamu wakufuru Mnyezi Mungu, عذاب جهنم, ngwaona e adhabu ne le baya la ho mndro wa Jahannam. Ye pvanu e maana Jahannam indrini, e maana ya Jahannam, ya jaham. Le kalima lambwao Jahannam, ça veut dire jaham. Jahannam ya jaham. E maana le kalima Jahannam, yaani mtsuno. Mtsuno. Wo ndo isha ka mndru, ama mndru tsuno mbuzi. Usitsuna mbuzi, mbuzi ifu, nyombe ifu, halafu usitsuna ngozi yahe. Pvapvo nde maana Jahannam. Jahannam maana pvapvo shitru ambao isitsuna. Mbe ndru itsunao, shitru isitsuna, mbe ndru itsunao. Hayizo nde maana pvoko mndro hambwa Jahannam, yaani mtsuno. Hauka wo mndro wo utsuna mwanadamu, yaani ngondo watsune. Yaani ngondo watsune ngozi, udo tsuna, utowe matso, utowe marumbo, yaani mbe ndru pvoko ngendo yatsune mndru, ngendo yado tsuna, yaani mbe ndru pvoko ngendo ya utsuna, utorture, nge utortureo. Jahannam. وبئس المصير. Na o mndro uwo mahala pvwayi. وبئس المصير. Mnyezi Mungu hamba ndrini, وبئس, yaani mahala pvayi. Yo tsi mahala pva utamani mndru yandjiye. وبئس المصير. Mnyezi Mungu helezo. إذا ألقوا فيها. Yarendelo harimwa ze aya sheleye, ritsidjo letsa ba ngapvo ndrongo zindji Mungu hadjo kandza zelezo harimwa e Tabaraka yinu, na ndrongo zindji za hutukufu wa Mungu hadjo kahelezo harimwa e Tabaraka, ritsidjo baki pvanu pvadzima. Mnyezi Mungu hamba, إذا ألقوا فيها. Eko wanadamu, ne madjini makafiri ne mazetwani, watrilwa oharimwa o mndro uwo, إذا ألقوا فيها. Eka wadzubisiwa, waingizwa, watrilwa harimwa o moro wa Jahannama uwo, سمعوا لها. O wandru wa mndroni ngwadjo do ishiya, شهيقا, ngwadjo do ishiya marongo na mahiyo. Yaani, wodo na mndru yalala uroma, yaani ronfler, mndru ronfler, شهيق. Yaani, ama wodo na mndru ulo harimwa endrini ufo, yaani ufo. Wo mndro wa Jahannama, e namna uliyo, wodo rama hiyo, yaani, eka ngo bihanyi hao. Wo mndro, eka ngo shofe hao. Wo mndro eka ngo roze mfiya, halafu o wandru walo mndroni, wodo ishiya le fidjo, ula do mndro bo, yaani شهيق. Mdru ishiya le, omndro nga uronfleo. Mdru ishiya wo mndro pvo uroe mahiyo swafa, ndo lo mndro ni udoba ye mashishiyo. Ila ndo mndro pvo uronfle, drrr, mdru ishiya ndo mndro ni wo, emashishiyo yotso gudamu, emashishiyo yotso gudamu. Mashishiyo yasi gudamu, ça veut dire, mashishiyo hata kasivulikia fete. Mana moro usitowa sauti ya bole, usitowa sauti bole. Shahiq. Halafu wo mndro udo towa mahiyo swafa, udo towa fidjo na mahiyo na gwagwagwa, wahiya tafur. Na pvala wo mndro ngo rohorao, yaani mndro hama madji yasi rohora. Usona madji ya moro, madji ya moro pvale urenge sufuria, urenge nyungu, mwana sufuria, uyikaza harimwa moro pvale, usipiha madji. Pvale madji yasi, wahiya tafur, madji yasi rohora, yasi rohotsa. Madji yala yasi rohotsa pvale, yasi rohotsa. Pvapvo moro wakeliyo. Moro, yaani, usifanya mauri madji ya moro yasi rohotswa, yasi rohotswa. Yaani, omndro wodo ra mahiyo. Omndro wodo ra mafiro. Omndro wodo bihanyiwa. Hama mbe ndri pihwao. Hama mbe omndro uwo, yaani omndro, mndru kutosha pvala omndro ngo bihanya wandru, yaani mndru ngutsoka harimwa premier étage yaho mndro, mndru asiso harimwa deuxième étage yaho mndro. Wola ulo harimwa deuxième étage, hahezo harimwa, hasisiwo harimwa ye quatrième étage. Wola kapvala hasiso harimwa troisième étage. Wola kapvala hasiso, yaani mndru ulo pvontsi, premier étage yaho mndro, nguheziwe deuxième, wola heziwe troisième. Hauka omndro wodo bihanyi, yaani kutsuhima pvanu pvwadzima. Kutsi pvanu pvwadzima eka ngo bihwa ngo adhibu, no. Omndro udo bihanya, yaani, huka pvo dju ngo bihanywa use pvontsi. Halafu wola ngu bihanywa siya he. Pvahe wola ngu bihanyiwa he. Yaani, ndena mno mndro udi ngo biho wandru, yaani. Ye malaika ngwa bihanya wandru, prada. Ngo bihwa ye ziungo, halafu ngo bihanywa, halafu wandru wa mndroni, ngwa ye ziungo zahao. Ngazidjo uka zihu, ili omndro udo shinda wefanya hazi ndro, webihanya ndro. Mndru udjo kondja mndroni, ngudjo nenepva. Ye ziungo zaho ngazidjo unenepva. Hwambilwa ukana jasad, Abu Huraira, sahaba wa Mtrume, Abu Huraira, hamba ukana mndru wa mndroni, ye ziungo zahahe, zitsoka taille mauri 3 jours. Yaani, distance ya 3 jours, yo nde ziungo za mndru momoroni. Yaani, ngwadjo unenepva hata wanenepvesiwa, wandru wa mndroni. Mndru kana ukana 1 kilo, no. Kana ukana 2 kilos, no. Ngudjo nenepva hata yakene, yaani, ye ziungo za distance ya 3 jours. Ça veut dire c'est plus de 5000 kilos ou plus de 1000 kilos. Ou plus de 5000 kilos, plus de 5000 kilos. Yapvo nguko mnene yake mhuu mhuu hata, ye mba yike nkuu hata, Abu Huraira hamba le dzinyo, ni le dent. Le dzinyo la mndru wa mndroni, ngalidjoka kuu hata, ngalidjoka kuu, ngaliko ukubwa bwa dzinyo like kuu. Sababu ndri, ili wo mndro udo ndjia ndro, ho manyonyi. Halafu eka wo mndro undjia, yaani, ze nyoha zidjo undjia ndro, yaani le serpent. Comme ça, il va entrer dans le dent. Dans le dent. Yaani, ili ye nyoha idjo undjia harimwa mndro ilale. Yaani, wandru wa mndroni, ngapvo nyoha zidjoka undjia ho manyonyi zido lala. Nyoha, nyoha, serpent, ngetsungo dzodza le dzinyo indjie ilale basi. Itsolala harimwa ndrini. Pvaho ngawe pvala, udo andza uzingara le dzinyo, nyoha ila nge pvala ngetsungo uma le dzinyo. Ngetsungo baki pvala. Yetso ute poison harimwa le dzinyo, udo andza uzingara le dzinyo, hunu tsena iridi, yasa tsena indjia hunu. Yaani, ngazindjia harimwa manyo, manyo ngadjoka mahuu pvwa do ndjia serpent pvwa ndjia ndrini, pia ngazindjia harimwa manyo. Halafu ye ngozi, ye ngozi ike nkuu, ye mba ike nkuu, sababu ndri, ili wo mndro udo ndjia ndro, ili wo mndro udo la ye nyama ndro. Wo mndro udo hula ye nyama ndro, ye nyama ido liwa, halafu ye mba ike nkuu, ili wo mndro undjie pvo harari mwa wo mndro udo pvise marumbu, halafu mndro arohore mba, he, halafu mndro ngurohoro ye mba ila, halafu eka warohora ye mba, ye adhabu ila ngendao, ngendao. Halafu Mnyezi Mungu ngwelezo ukana, إذا ألقوا فيها, eka wandru wayi, wanu wakufuru Mnyezi Mungu, wasa watrilwa oharimwa omoro wa Jahannam. سمعوا لها, ngwadjo hishiya oharimwa omoro ula, wahishiya omoro ula شهيقا, omoro ula wandiso rama hiyo na urama firo na uronfle, وهي تفور, no moro ula nga urohorao, udungo rohora. تكاد تميز من الغيظ. Ngarendelewo harimwa aya yadunga apvo watukufu, shele, ridjo ro harimwa ze habari zinu, rindjia harimwa ndrongoo zindrwadji. Mnyezi Mungu ngwelezo uka تكاد تميز من الغيظ. Omoro, enamna uliyo, ubihanyihao, ne enamna uliyo na fidjo. تكاد, nguwo karibu, تميز من الغيظ. Nguwo karibu no pasuha ho usiu omoro ulo nuwo. Yaani, omoro ushofe. Omoro una hasira, moro una rage, una rage hata wa karibu na uklate. Nguwo karibu na uklate. تكاد, moro wa karibu, تميز, wa uklate utsambaliye, من الغيظ, ho mahasira. Moro una mahasira hata wa karibu na moro wa jahannama, wa karibu na upasuha omoro. Djedje niupve mfano wahe aya iyo ili welewe ndro. Ya mwandzo nimweleze, ili mwelewe ndro aya, yaani. Wo ndo ishiya duniani. Yaani exemple hunu duniani, hunu rilio hunu duniani, ini ndo ishiya exemple. Eka mndru hahausiu, mwanadamu hahausiu ho dahoni. Halafu wamwambia uka ishiya, hausiu hata, zimba hata upasuhe. Bese ngido ishe makalima yao. He, apva hanga mdjo elewe aya ndro. Mi handze aya mrelewe. Mi tsandza mrelewe kalima, non. Moi, je aime pas, tu comprends mot, non. Mi handza mrelewe aya ndro, nireme exemple zidjiriyo, ili mrelewe. Mi tsandza mtso tafsiri aya kalima, kalima basi, non. Mi handza nirenge emifano ne ze ili mdru adjuwe helewa ndro aya. Yaani exemple, ndo malahoni hatru. No muhondze, no mondziani, bese nyi ndo ishiya uka, huono mndru hausiu hazimbiwe maravu, wa hadjinerve halafu ndo amba ka zimba hata upasuhe sha ntsina ufanya. Nyi ndo ishiya, nyi ndo ona zaba, izo ndrongo izo zo udjira uko zo kazidjiri. Nyi ndo ona zindrongo izo malahoni weka mwonani. Mndru yadjinerve bure, yadjiheza usiu bure, halafu adjinerve, halafu mwambie uka, hausiu hata upasuha. Kudosha iyo, zimba hata wo uso waho we maravu yapasuhe. Kudosha iyo, ukana mwana, djiheze usiu wa bure, ntrina djizimbise maravu hata djizimbise uso hata, djizimbise hata upasuhe, s'en fout. Heba hende keli, yaani, nyi ndo ishiya za barizo, nyi ndo ishiya ni kamdo ishiya za barizo. Nyi ndo parisa ndrongo djizo ka mndru yahausiu. Halafu ngwani mndru, pvala kanaka upasuha. Yaani, pvala tsuka, pvala ngupasuho. Tsuka pvala maravu ngapasuhao. Sha ila nde namna lo na usiu. Hata mndru amba, haheya usiu hata, hatsoka karibu no pasuha. He, nyi ndo ishiya izo ka, hakana usiu hata. Wakana mahasira. Ibaki mwashite kutu apasuhe. Hasira zizo. Halafu mndru amba ka, wakana usiu hata, esha baki ndo tso pasuha. Ha usiu hata, hatsokandza pasuhe. Uso unkudi hata. Bahi nde keli iyo. Mwenyezi Mungu amba takadu, nguo karibu. Tamayazu, upasuhe, pasuhe. Omoro, minal ghaidhi, ya umahasira. Yaani omndru nguo sho. Omndru nguo nerve. Moro, hauka wakati Mwenyezi Mungu yaumba wo mndro, Mwenyezi Mungu hambiya wo moro kana ya nar, e bo mndro. Emana nahumba bo mndro wa jahannama, udje uadhibu o wandru wadjo henda kinyume ne ze amri zahangu mimi, Mwenyezi Mungu. Emaana, nahumba bo mndro, udje uadhibu, uonese baya, upinisione o wandru wadjo henda contre kinyume ne ze ndrongo za Mungu, pvahe wo mndro utriya ye mémoire yo ho itswani. Iyo nde yatsongeza wo mndro ulo sho. Hauka pvo Mungu yawaumba wo mndro, hawambiya ukana, emana nahumba bo mndro, udje uonese baya, upinisione, uwaadhibu o wandru wadjo henda kinyume contre ne ze amri zahangu mimi Mwenyezi Mungu. Wandru wadjo henda kinyume ne ze amri zahangu mimi Mwenyezi Mungu. Halafu mndru nguo na, mndru amba ndi nguo na rage. Nguo na rage swafi. Yaani, ngodungo ngalo wandru mndru ngodungo shofuka, wandru wenda kinyume ne za Mungu hau. Ya, basi kamdjo wona, yaani mndru nguo na rage, ngodungo na rage. Ngodungo biha nyi. Nyende mwenda kinyume ne za Mungu hau. Nyende ni mwaka wo, yaani, iskeli. Kamdjakandza mwishile Mungu hau. Halafu mndru nguo na rage swafi. Ngodjo hausiu hata udo biha nyi hadjau. Ngodjo do biha nyi. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba harimwa aya ndrwadji, yaka utafsiri zi aya zinu tsena, Mwenyezi Mungu amba harimwa ende harimwa Suratul Mursalati. Harimwa Suratul Mursalati, Mwenyezi Mungu amba ndini, انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. Yaani, omoro unu, omro unu, Mungu ngwambo harimwa Qur'an, omro unu, enamna udjoka ushofe. Basi eka ngo ushofewo, udo djusa wandru we vuriza wandru. We towa ye makaya, makaya. Mtsomba mba je, comment on va dire en français, wana makala. Kama una, comment on va dire, mama na charbon. Vwa makala moro, après itsitowa, wana maka watiti. Udo neka ngo vuzizo mro, mro. Yaani, ka moja la moro, lo sawa ne dunia rienshi. Dambwa jahim. Jeje fundi, dekali. Kala mora, un morceau de charbon de l'enfer de Jahannam. Yaani, c'est comme tout le monde, comme toute la terre, la terre. Yaani, ye dunia, ye arudhi, rienshiyo yinu sontsi pia. Ye dunia ne arudhi rienshiyo yinu pia. Ilo kaya dzima la mro, harimwa mro wa jahannama. Yapvo ngodjo ka ilo kalina paro zimia. Ilo kalina paro hisa, kalina paro ambilwa lisa. Ilo kaya dzima. Wotsi ndo mndro wa jahannama, ilo kaya dzima. Yaani mna kaya mdzima harumwa mndro, ye ouhuwa hayo, yo sawa ne monde entier, tout le monde. Europa, Afrika, Shini, ye dunia pia, ilo kaya dzima, basi harumwa mndro wa jahannam. Halafu ye makaya ndelo kambwa tsi djibraise, lamba rambwa tsi djibraise, tsi djibraise. He, basi ze braise izo, yaani mwana braise moja, moja tu, au essence, mwana braise, mwana moja tu le, yo mauri nde dunia inu. Halafu le kaya la mndro ilo. Eka ngalandzo livuze, malaika ngwavuzao. Eka mndro ngovuzo, ngovuziziwao. Basi o wana machenye, comment on va dire wana machenye? Yaani, le petit, quand tu fais, eka ngofanyo fumer, omoro ule, basi eka usifanya, ouf, ouf, halafu voici la wana chenye, watiti, wale, watiti, wodola wana machenye, watiti, pff, watiti, wouka hama mauri mnyantsu. Wouka hama mna nyantsu mtiti wala na machenye wala. Tsi nde le kaya, c'est pas le cas. Le kaya la moro, iyo hama nde dunia. Sha ndo wana nchenye wala wa mndro, eka ngovuzo mndro, uf, uf. Halafu wana nchenye wadungwe uha wala. Mnyezi Mungu hamba ukana harimwa Kur'ani, hamba ndini, إنها ترمي, ndelo kamba tsi dji essentiel, wala mba les essentiels, he, nde tsi dji essentiel, essentiel izo hamba, إنها ترمي بشرر كالقصر. O wana nchenye watiti, waho mndro. Ilo tsi kaya la moro, c'est pas le cas.